Уьйинъизге ийгилик, баалы телекаравшылар! Эфирде Карашай-Шеркеш телерадиокомпаниядынъ ногай боьлиги. Студияда Фарида Сидахметова. Сонъгы хабарларды беремиз. Керуьв Кавказ оькиметлик академиясында озган тоьгерек столда яс явкады тербиялавдынъ акында соьз бардырылды. Шакырылганлардынъ санында белгили россиялык аьлим Ахмет Ярлыкапов та болды. Карашай-Шеркеш Республикада ислейтаган 40-тан артык педагоглар туьрли дережели савгалар ман белгилендилер. «Студиядынъ конагы» деген рубрикада Амирби Еслемесов. Карашай-Шеркеш Республикадынъ басшысы Рашид Темирезов Юрий Чайка юргисткен Керуьв Кавказдынъ тав туризмде кавыпсызлыкка багысланган йыйында катнасты. Керуьв Кавказдынъ регионларына туризм энъ де маьнели тармакларынынъ бириси деп беркитти Юрий Чайка. Ярасыклы эм савлыклы табиат СКФО-дынъ баьри субъектлеринде де йыл йосыгында баратаган тав туризмди оьрлендирмеге амал береди. Аманда кайда ярасык эм эмелевли болса да тавлар, олар, аьлбетте, кавыплы ер. Туристлердинъ кавыпсызлыгын аьжетсизлев — ол бизим бас борышымыз, деди Юрий Чайка. Йыйыннынъ сонъында этилеек куллыклар беркитилдилер. Оларды Юрий Чайка оьзи тергеп тураяк. Кыралымыздынъ окытувшыларынынъ куьни белгиленди. Соны ман байланыста Черкесскте юртымыздынъ окытувшыларын оьрметлев кешлиги озды. Байрам ман байланыста Карашай-Шеркеш Республикасында ислейтаган 40-тан артык педагоглар туьрли дережели савгалар ман белгилендилер. Олардынъ санында коьп йыллар педагогикалык тармакта эткен окытувшылар эм янъы ислеп баслаган, ама йогары етимислерге еткен окытувшылар да болдылар. Суьйтип, савгага тийисли болганлардынъ санында бизим бавырдаслар да бар. Уьйкен халктан тарих дерисиннен бир окытувшы Зухра Казакова, ога Россия Федерациясынынъ билимлендируьвининъ сыйлы куллыкшысы деген ат берилди. Сондай болып, коьп йыллык намыслы иси уьшин Россия Федерациясынынъ билимлендируьв министерствосынынъ сый грамотасы ман Уьйкен халктынъ баслангыш классларынынъ окытувшысы Рабият Мусабиевна Хутова белгиленди. Республикадынъ билимлендируьв министерствосынынъ грамотасы ман коьп йыллык иси уьшин Эркин-Юрттан Асият Джагапирова эм Эркин шахардан Людмила Карасова белгилендилер. Окытувшыдынъ куьни мен байланыста озган оьрметлев кешлигинде Карашай-Шеркеш Республикасынынъ билимлендируьв министри Инна Кравченко соьз айтты. Именно вы, дорогие учителя, закладываете основу завтрашнего дня. Именно вы, дорогие, формируете образованного, духовно-нравственно богатого человека и гражданина нашей страны. Да, меняются методы обучения и преподавания. Сегодня приходят на смену новые технологии, цифровизация. И сегодня жизнь испытывает нас на прочность с вами. Но вы достойно держите удар, уважаемые коллеги. Аманламадынъ ызында бар йыйылганларга деп юртымыздынъ оьнершилери кызыклы концерт программасын коьрсеттилер. Алимат Матакаева, Алихан Лепшоков, Али Бастанов, «Сонъгы хабарлар». Туьнегуьнлерде Черкесскте Керуьв Кавказ академиясында маьнели тоьгерек стол озды. Онынъ куллыгы акында алдыда беруьвимизде каранъыз. Черкесскте Керуьв Кавказ оькиметлик академиясынынъ калыбында 2025 йылга дейим Россия Федерациясынынъ оькиметлик миллет политикасын оьрлендируьв деген программа таралтув бойынша «Яс явкадынъ тербиялавы» деген ат пан тоьгерек стол озды. Онынъ куллыгында Керуьв Кавказ федераллык округы бойынша президенттинъ ваькил элшилигининъ агзалары, Москва, Казан, Черкесск калаларыннан экспертлер, оькиметлик власть органларынынъ элшилиги эм академиядынъ куллыкшылары катнастылар. Конференциядынъ барысында яс явкадынъ арасында экстремизм эм терроризмди болдырмас уьшин этилетаган амаллар, Россиядынъ халкларынынъ этномаданият эм тил байлыкларын саклав соравлар коьтерилдилер. Аманламадынъ тамамында биз коьрнекли аьлим, исламовед, тарих илмилерининъ кандидаты Ахмет Амин улы Ярлыкапов пан йолыгысып, хабарласпага амал таптык. Бизим республикамыз Керуьв Кавказда энъ де коьп миллетли республика, регион болганнан себеп соравлар да коьп боларлар. Не заттынъ акыннан соьйлединъиз де, кайдай соравларды коьтердинъиз де? Сиздинъ телекаравшыларынъызга уьйкен исси салам айткым келеди. Вот. Сонъ, оьткен куьн бизде бир бек маьнели йолыгыс болды, шу тоьгерек стол. Сиздинъ халклар ара министерствосы озгарды. Бек маьнели, шыныман да бек маьнели, бек теренъ соравларды бирше ойласып карадык. Боьтен де мине яс явкады тербиялав акында, боьтен де мине бизим миллетлердинъ оьсуьви, оьрленуьви акында эм коьп-коьп яктан ойласып карадык. Меним соьзим болды мине бизим миллет сетлер акында. Кайтип олар яслардынъ тербиялавында ортакшылык этеди, калай онда ислер юреди. Мен бек оьктемсип ногай халктынъ акында соьйлеймен. Неге десе, бизим миллет сетлердинъ арасында бек уьйкен куллык юритиледи. Шу яс явкады тербиялав яктан эм бизим яслар белсен катнасадылар. Бизим миллеттинъ яшавына, бизим миллеттинъ оьрленуьвине, оьсуьвине. Ахмет, мине, сиз сосы тема ман коьптен бери каьрлеп келесиз. Эм тенълестирип караганда, кайдам, 20 йыл артта болсын, 15 йыл артта болсын, 10 йыл артта болсын, яс явка дин акында билимлери оьседилер ме экен, мине, буьгуьнги мен тенълестирип караганда, билим яктан, билимлендируьв яктан, мине, йогары окув отанларда окытыладылар, аьлбетте, акыллы бола бередилер, билимлери коьп бола бередилер. Соьйлекей яс явкадынъ акында сол затларды беркитпеге боласыз ба? Бизим яс явкадынъ дережеси оьседи деп айтпага боламан. Мен шыныман да, мине, 20 йылда, 30 йылда карайман, кайтип бизим ислер туьрленетаганын. Яслар коьп билим алады. Яслар коьп туьрли-туьрли куьплерге косылады. Сонъ туьрли-туьрли ерлерде окыйдылар. Мине, мен соьле МГИМО-да ислеп юрмен. МГИМО-да бизде бир бек тупак ногайлар окыйды. Сизден де, мине, бу Карачай-Черкесия Республикасыннан да бар, Изабелла Керейтова окыйды бизде МГИМО-да, биле боларлар сиздинъ республикадынъ яшавшылары. Бек аьруьв окыйды, бек акыллы. Ногайлардынъ атын да шыгарып юреди, Аллага шуькир. Мен бек оьктемсиймен. Бизим ногай яслардынъ билими де оьседи, дережеси де оьседи. Сонъ, мине, дин яктан да айткым келеди. Бизде дин яктан бир-бирде, сиз билесиз, дурыс йолга юрмейтаганлар да бар. Ама коьбисинше, мине, ногай ясларды айткым келеди, ясуьйкенлерди тынълап, бизим оьзимиздинъ аьнепи мазхабымыз бар. Соны юритип, Аллага шуькир, юретаганлар коьбиси. Эм соьле, мине, намаз кылып та юредилер. Намаз кылган мынан намаз да кылады, ана окувын да коймайды. Ана сонъ куллыкка туьссе, оьзининъ куллыгын да бек аьруьв юритедилер. Со яктан мен айткым келеди, бизим яслардынъ коьбиси сондай орта йол мынан юрип, бек аьруьв бизди кувантадылар деп. Сонъгы кере сиз бен хабарласкан заманда, бизде мында халклар ара конференция болган заманда сиз оьзинъиздинъ исинъиз акында айтканынъыз, боьлискенинъиз, оьзлеринъиздинъ мырадынъыз бан. Сиз этнограф, антрополог болганнан себеп, Ногай шоьлде сынтасларды, ер-ерде яшаган ногайлар ман сынтаслар акында тергевлер юргизетаганынъыз, со куллыгынъыз не зат болды экен? Куллыгынъызды бардырасыз ба? Кайдай янъылыкларынъыз барды сол аьлде? Аьше, мине, мен 2014-нши йылдан алып МГИМО-га шыктым, МГИМО университетине. Ама оьзим этнография куллыгымды тасламадым. Этнограф болып юремен. Эм, мине, Ногай шоьлди кезип юрдик биз, эски оьликлерди тергеп, камырларды тергеп, эм 2016-ншы йылда бизде «Сынтаслар» деп мынавдай уьйкен китап шыкты. Со Ногай шоьлдеги оьликлерди, Ногай шоьлде оьликлерде расатаган сынтасларды тергеп, оннан сонъ онда бизде коьп оьликлерде шыйыхлар бар. Шыйых деген со зиярат этетаган ерлер. Сондай ерлерди де биз яздык ол китапта. Аннан сонъ бизде коьп белгили ислам дини яктан аьлимлер болган, аьпендилер болган. Сол аьпендилердинъ атларын да язып шыгардык сол китапта, Аллага шуькир. Сыйлы аьлим мен толы хабарласувымызды «Келейик дуьйсемби куьн «Кеш яхшы болсын, республика» деген беруьвимизде коьрмеге боласыз. Алимат Матакаева, Ислам Урумов, «Сонъгы хабарлар». Быйылгы йыл бизим кыралымызда медицинадынъ йылы деп белгиленеди. Сол маьнеде оьз беруьвлеримизде биз сосы сыйлы кеспиди сайлаган аьдемлер акында хабарлаймыз. Каранъыз кезуьвли сюжетимизди. Амиттинъ кызы Юмазият Язлиева медициналык тармагында куллык этетаганлы быйыл 40 йыл болады. Тынышлы яшавды да, кавгады да коьрген аьдемге, бу хатын Шешен Республикасында коьп йыл яшаган, дав йылларында да болган, пандемияды да басыннан оьткермеге буйырды. Буьгуьн Юмазият Ногай район поликлиникасынынъ сыйлы медицина куллыкшыларынынъ бириси болып саналады. Быйылгы йыл медицинадынъ йылы болып белгиленгеннен себеп, биз хабарласувымызда бу тармак пан байланыслы неше бир соравларды коьтермеге шалыстык. Озган йыл бираз кыйын болды бизге, потому что мине мараз келип калды бизге. Авырувларымыз коьп болды. Врачларымызга да кыйын болды. Бизим врачларымызга коьп сав бол айтпага тарык. Врачларымыз савлай да яс аьдемлер. Балалары да бар, уьйде аьлелери бар. Ога карамай, олар бир больнойды да карамай коймаганлар. Шыдамлы болдык. Баьрисине де эбин тавып, баьрисине де, биревди де йолда калдырмадык, потому что янъы авырув мынав, аьдемлер корктылар аьшиги. Болды, ондай затлар да болды. Биревлер, ойламаган аьдемлер, ане, дуныяга кеткенлер де болды. Биревлер, аьше сондай кыйын болды бизге. Бизим главный врачымыз да яс болса да молодец, ол бизди де поддерживать этип, даьрилер де бар эди, баьрисине де выписывать этип, бесплатно баьрисине де бергенбиз. Сондай анализлерди сдавать этип, бар затларын да карап, сондай кыйын йыл болды бизде. Быйыл бизге келди эки янъы автокоьликлер. О да бек аьруьв бизге коьмек болады. И бир легковой коьлик те келген. Неге десе бизде Черкесска, Минздравга, не ондай лабораториялар, нелерге бармага керек болады. И сол бек аьруьв, а то эски машинелеримиз, мынав бек аьруьв ярдам болды бизге сода. Оннан быйыл йыл медицинадынъ йылы. Эркин шахар посёлокта врачебный амбулатория эски. Быйылга план этилген янъы врачебный амбулатория сонда салмага. Хутор Евсеевскийде ашылган янъы фельдшерско-акушерский пункт. О да бир эски зданияда эди, аьли бек аьдемлерге аьруьв болган сол. Коьп йыллык намыслы иси уьшин Юмазият Язлиева коьплеген сый грамоталар ман, разылык хатлар ман савгаланган. Янъыларда да медициналык куьннинъ алдында сыйлы куллыкшыга Карашай-Шеркеш Республикасынынъ Халк йыйынынынъ сый грамотасы берилди. Ама бу хатын энъ де бас савга этип аьдемлердинъ разы соьзлерин, муьсиревлерин санайды. Алимат Матакаева, Ислам Урумов, «Сонъгы хабарлар». Соьле болса, рекламадынъ заманы. Спешите! С 18 сентября в Кисловодском цирке уникальная программа «Экзотик-шоу Алеврувер». Информация на сайте circus-kislovodsk.ru. Касса 2-96-58. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». На постоянную работу требуются бетонщики, электросварщики, машинист автобетононасоса шестого разряда. Питание и проживание предоставляется. Полный социальный пакет. Официальная заработная плата от 55 тысяч рублей. Телефон: 8 928 375 81 02. В дни осенних каникул с 1 по 3 ноября АГТРК «Регион Тюмень» в онлайн-формате проводит 28-й Всероссийский фестиваль детских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Наука творчества». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебердиге дери газ быргыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногай районда янъы социаллык маьнелиги болган меканлардынъ курылысы басланаяк. Абаза район акытква рпныла аӡы агаӡааҭрақәа рыҵа аибзиахара ахъазла егьи амҩақәа рыҟашьа ахьҵәрала анхарақәа акәшеит. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Баалы каравшылар, буьгуьн бизим «Студиядынъ конагы» деген рубрикада Эркин-Юрт авылынынъ сыйлы яшавшысы Амирбий Эслемесов. Амирбий абагай коьп йыллардан бери бетин араб тилиннен Кураннынъ сураларын эм Омар Хайямнынъ ятлавларын коьширеди. Амирбий агай, мине, сен коьп йыллардан бери бетин араб тили мен каьрлеп келеятырсынъ. Араб тилин окыгансынъ. Оннан сонъ да бир ийги хабар эситтим, сен араб тилиннен Омар Хайямды да коьширесинъ деп. Мине, сол зат акында бизге хабарласанъ экен. Кайтип со араб тили мен каьрлев сенинъ ойынъа келди? Сен кайтип ол ойга келдинъ? Не зат сени даьврендирди? Омар Хайям. Ол эки тилде язган ол. Эки тилде. Арабша да язган, фарси тилинде де язган. Онынъ савлай мине ятлавларын, нелерин бурыннан бери коьширип келеятырган адамлар. Яртысы фарсиде язылган, яртысы арабта язылган. Омар Хайям деген оьзи Амал. Умар, бизде Умар деймиз ога, адам аты, эркек адамнынъ аты, я. Хайяма деген соьз бар. Гостеприимный, орысша айтсанъ, ставящий палатку, гостеприимный. Аьше. Сонда себеп, онынъ мине кимнинъ заманында, Пушкин заманында да, онынъ ана бир Вяземский, не, ол учёныйлар, Пушкин нелери, окытувшылары да коьширген оны. Аьше. Бир кесеклери фарсиде язган, бир кесеклери араб тилинде язган. Оны ман бек те каьрлеген, бек сейирсинген Пушкин де. Пушкин Куранды, мине Куранды, ол айткан небесная книга. Аьше, сондай болган. Мен соны ман не зат, мине неткеним, кызыксынганым Куран ман. Анавынды окыганман, мынавынды окыганман, мынавынды окыганман. Атам меним окыйды. Мен сол заманда бир мынадай зат рас, мага рас болды. Салават Юлаевтинъ ана неде, Уралда куллык эткен куллыкшыларга, заводлардынъ куллыкшыларына неси, шакырувы. Орысша деп язганда, воззвание Салавата Юлаева к рабочим уральских заводов. Сол язганда, о заманда ол язган араб буквалары ман, аьриппе деп айтады ога. Но кимде, ким тилинде, араблардынъ тилинде 28 сес бар. А бизде, ногайда болсын, башкирде болсын, мине, татарда болсын, туьрк тили мен соьйлейтаганлар да бизге 37, 40-ка ювыклайды, етеди, ювыклайды. Соннан себеп бир кесек аьлиплерди, ногай сеслерди билдируьв уьшин ноьктелер салганлар, ноькте. Ноькте деген знаки определённые, да? Соны ман мен соны окыйман да, ана воззваниеди окыйман, шакырувды окыйман да. А язылган ол башкир тилинде язылган. Араб аьлиппелер мен, буквалар ман. Соны папага коьрсетемен, атама коьрсетемен. Атам мунавын окыйды. Окыйды. Мен сейир этемен. Кайтип болады мынав башкир язган, нешинши, 18-нши юзйыллыкта язылган, тувыл ма? Мынав айтады, ясым, дейди, тил бир, дейди. Ол тюркий деп айтылган ол тилге, тюркийде. Онда оны анълайды, казак та анълайды, кыргыз да анълайды, ногай да анълайды, башкир де анълайды, коьтерис те анълайды оны. Оны аьруьв соны кызыксындым да. Биринши ойым меним соны, мен онынъ маьнесине шыгарман дедим. Кайтип шыгайым? Кара сен, ол коьтерислер бир-бирине, ну, келисип келеди. Бир-бирине, мине, Алла келистиргендей этип келисип келеди ол. Сонъ мага не келди? Мен алатаган эдим. Сол заманларда, ана, соьле застойные времена дейтаган заманларда мен алатаган эдим советская археология, советская тюркология, так, оннан сонъ советская этнография, казак адабият, казахская литература. Сонъ бир кере казаклардынъ сол «Казак адабият» деген газетасында шыкты казаклардынъ аьлиппеси. Буквалары. Мен соны ман басладым. Ну, казак пан ногай мине соьйледи. Мен казакка барып, бир-эки куьн яшасам, олардынъ соьз йосыкларын, нелерин мен коьтерип анълаякпан. Я, мыткан затларын эсиме туьсиреекпен. Олар да суьйтип бизде. Соны ман сол неди басладым, окып басладым, каьрлеп басладым да. Бир куьнде мынадай зат туьсти мага. Ана неде, не, мине, Астраханнынъ бир оьзининъ баспа уьйи болган, онынъ типографиясы болган. Сонынъ «Эки авыз соьз» деген макаласы расты мага. Макаласы расты. Язылган. Араб буквалар ман язылган. Ноьктелер салынган йок. Соны ман соны каьрледим де, сонынъ маьнесине шыктым. Маьнесине шыккан заманда мага келдилер. «Эки авыз соьз» деп айтылады ол. Онынъ ким эди ол? Онынъ атын да айтарман соьле, мытканман соьле, эсиме шыккан. «Эки авыз соьз». Сонда язылган маьнеси, дин куллыгы да бар. Мусылман аьдемнинъ мойнында дин куллыгы да бар. И халк, ногай эл куллыгы да бар. Неге? Сол язады. Эгер де биз мусылман боламыз деп, таза мусылман боламыз деп, куры мусылман ягын аьше ойлансак, соны этпеге шалыссак, а бизим миллет куллыгымыз артта калмага болады. Аьше. Экевин де бирге бардырмага керек. Неге? Бир халктан да кем болмас уьшин экевин де бирге бардырмага керек. Соны ман мен аьли соны коьширдим мен ногайшага. Ногайшага. Ол тафсир деп айтылатаган эди алдын. Тафсир. Тафсир деген бизимше анълатпа. Ана арабша язылганды ногайша. Смысловой перевод. Аьше, соны ман келдилер мага, мине, неден келдилер. О заманда мине соьле не аьзирленетаган эди. Соьле бизде соьзлик шыкты да. Аьше, сол соьзликтинъ уьстинде куллык этетаган эдилер. Солар, солардан келди мага. Аьлимлер. Аьлимлер келди. Бир-эки аьдем келди, солардынъ атларын мен айтпайман. Неге десенъ, мага олар ярамадылар. Ярамадылар, ярамайтаганлары, мыналар билмейдилер. Эне сол бурынгы язувды, араб негизинде, араб тил негизинде язылганды анъламайдылар. А бизим ногайдынъ историясы язылган уйгуро-найманский алфавитте болган. Оннан сонъ бизде болган араб алфавит пен язылган болган. Оннан сонъ бизде болган латиница болган. Мынав бизде доьртинши кириллица. Сонъ атамнан калган, сол кимнинъ макаласы язылган, Астрахань, соны эсиме туьсире алмайман атын. Соны коьрсеттим мен оларга. Мынадай зат сизге керек болса, анав мага келеди де, мени айтады: «Амры, сенде йокмы артефакт?» Мен айтаман: «Мине бар». Бердим. Содан мен анъладым, нар анъламайтаганын. Анъламайтаганын. Мынадай бизге керек тувыл. Аьруьв керек болмайтаган болса, турады мынав менде. Иса Капаев келди. Иса Капаев келди. «Амры, сенде атанънан калган бир артефакт йокмы?» Мен айтаман: «Бар. Калай, мынавын коьргистим». Ол да билмейди, оны о да билмейди. Мынав не заттынъ акында? Мен айтаман, мен мынавын, мине, мен болмаса мактанып айтпайман. Оны билетаган эди, ол негизинде энди сол аьлиппе мен окып уьйренгенлер бар эди. Мине, Ибрагим афенди деп бар эди бизде, Байдаров. Ол эне соны аьше билесинъ, эсинъде болса, аьше, эне сол билетаган эди. Мен билип, оны меним атам билетаган эди. Оннан сонъ Матай билетаган эди оны. Оннан сонъ бизде Эсенакаев Лукпан деп бар эди. Олар билетаган эди. Неге десенъ, олар эне соны ман окыганлар, сол аьлиппе мен тюркий тилинде. Олар оннан сонъ латиницада окыганлар, билетаган эдилер. Анълайтаган эдилер. Сол мынав мага ше коьширт деди. Мен коьширдим соны. Коьширдим де, бердим ага. Ну, мынав мага айтады: «Мен эгер де мынавын хоры сенинъ коьширменъди аькетип, мен ол как раз нетин, негизин туьзететаган эдим, мине, Эркин Халкта бар да неси, музейде». Аьше. Аьше, сонда сен мынавын да бер мага. Экевин де бердим, атамнан калган аптик деп айтылатаган эди ога, аптик. Соны да бердим, и коьширмемди. Мен айтады, мага айтады: «Аьше, мен кайдан билейикпен, — дейди, — мынавын сен тувра коьширгенсинъ бе, оьтирик коьширгенсинъ бе? Оьтирик болып отырса, сенинъ бетинъде кара ойлап, меним бетимде кара». Мен айттым, мине, ким, Бодрак Мурат бар. Таныйсынъ ба? Аьше. Бодрак Мурат. Мен айтаман, аьше, мага сен айтаган болсанъ, Бодрак Мурат болмаса, бирев де айтпаяк. Бирев де оны сага айтаяк тувыл. Сол айтканы болар. Сонъ мынав барган экен, сога барган да, ким коьширген? Мынав Амирбий коьширген, аьше, мынав караган. Баалы каравшылар, соны ман билдируьв боьлиги оьз куллыгын битирди. Алдыда куьн аьли акында билдируьв. Яхшылык пан калынъыз. Буьгуьн, казан айынынъ 11-инде, Карашай-Шеркеш Республикасында куьн аралас булытлы, куьндиз ауа 15-17 градуска дейим йылынаяк. Черкесск каласында куьн аралас булытлы, куьндиз ауа 17 градуска дейим йылынаяк, кеше ай ярык, 8-9 градус болаяк. Ногай районында булытлы куьн, куьндиз ауадынъ йылувлыгы 16 градуска дейим етеек, кеше 7-8 градуска дейим салкын.